Oke Mas Bro, kita unboxing part udang kita. Akhirnya punya ini. Coba tanyain. Tanyain. Ini dari Lion Star. Ayo punya boba. Buat tempat apa, Dik? Tempat udang. Tempat es krim lah. Tempat es krim. Kalau jalan-jalan pakai ini. Wow. Jadi ini makan itu Ikan, udang. Ikan, udang. Ini ada airnya. Yalah. Air dimasukin. Terus kita buka. Terus kita bawa jalan-jalan ke rumah adik. Ini kayak tempat es krim. Emang kayak tempat es krim. Iya, kalau ada jalan itu kalau ayah buka. Ikan. Wow, kalau ada udang dan ikan itu ini. Gendong. Lihat, gambarnya kayak lumba-lumba. Lihat. Oke. Lihat, kalau buku dikasih air itu. Poliuretan insulat dingin berlapis 2 yang isolasi dengan kulit dan foam dapat mempertahankan panas dan dingin dengan sempurna. Tidak berbau, kuat dan tahan lama. Jangan isi dengan air mendidih. Pada saat mencuci gunakan kain halus dan air sabun, jangan direndam dalam air agar daya tahan isolasinya tetap baik. Semoga apa itu? Oke Mas Bro, sudah datang. Mantap.